Buangh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo daaih taux ndau wuov dauh nziux gux nyei biauv. Ninh mbuo norm biauv ninh mbuo zoux heuc zoux homestay oc, yiem naaiv Cin Horc Deic-Bung naaiv, yiem yie mbuo naaiv, leih yie mbuo naaiv mv nangc go. Ih hnoi naaiv yie dorh zengv mbuo yietc zungv mienh muoz bieqc mingh, bieqc ndau gu'nyuoz mingh caux yie mbuo mangc gaax se ndau wuov naaiv dauh nziux gux nyei biauv se wuov zoux homestay se maaih haaix nyungc oc. Mienh gorngv ndau wuov mbuo mienh muoz-doic mbuo daaih taux naaiv Cin Horc, mbuo maiv daaih nzaaux sin yietc nzunc se mbuo mv zeiz mv gaengh daaih taux naaiv Cin Horc Deic-Bung oc. Ih hnoi naaiv yie daaih ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic oc. Haaix dauh mienh muoz gorngv taux meih mbuo daaih taux naaiv Cin Horc Deic-Bung nyei nor, meih mbuo yietc dingc oix zuqc daaih wuov naaiv dauh nziux gux naaiv nzaaux sin hiuv duqv mbuo Iu-Mienh nyei ndie se fungc deix nor oc. Naaiv se yietc kaaix mbuo Iu-Mienh nyei ndie nzengc, ninh mbuo daaih zoux daaih bun mienh muoz-doic nzaaux sin. Nor hitv cingv taux mbuo zungv mienh muoz guangc ziex ziangh hoc caux yie bieqc ndau gu'nyuoz wuov ninh biauv mingh mangc gaax se maaih haaix nyungc oc. Cingx camv. Ndau se maaih yietc diuh suang oc. Ndau maaih diuh suang. Gorngv ih zanc lungh hlorngx daaih mbuo yaac mv gaengh maaih wuom. Mv diuh naaiv se mbuo heuc zoux maa-buang ni. Mv diuh maa-buang naaiv. Maa-buang naaiv se mbuo mienh muoz-doic zungv hiuv duqv nyei oc. Maaih camv dauh mbuo mienh muoz hiuv duqv nyei. Zinh ndaangc yie zungv gorngv nyei aqv. Mv diuh naaiv se mbuo haaix dauh mienh muoz hnangv mienh gorngv mbuo nyei gu'kuotv mbienv. Mbuo nyei gu'kuotv mbienv se mbuo dorh daaih zoux daaih, zoux daaih nzaaux. Ninh se la'sic hnangv oc, dongh diuh naaiv. Deix dinh nzunc yie ceix leiz yie aengx gorngv ziux yietc norm video daaih bun mbuo mienh muoz hiuv duqv oc. Maaih camv dauh mienh muoz mbuo qiemx zuqc nongc dongh diuh naaiv. Nor deix yie gorngv daaih mbuo hiuv duqv hitv maaih mbuo zungv mienh muoz mbuo bieqc ndau gu'nyuoz. Naaiv diuh se jauv bieqc. Ninh zoux homestay yiem naaiv, yiem Cin Horc Deic-Bung. Yiem yie mbuo naaiv, leih yie mbuo naaiv mv nangc go. Leih 3 norm kilometer. Liuz ndau. Dongh buonv naaiv, buonv se yietc kaaix. Wuov dorngx dauh la'sic yaauc. Naaiv youz se mienh fai? Người Giao à? Không phải à? Thả suối à? Mv dauh zanc se ninh se mangc apv, ndau deix apv wuov. Ndau deix apv wuov. Tengx mv dauh janx, mv dauh nziux gux naaiv. Ninh mbuo naaiv yietc zuangx duqv haaix nyungc zungv maaih nyei. Haaix nyungc zungv buatc ndau wuov. Vâng, cháu giới thiệu tí cho bà Sánh. Vâng. Ndau wuov. Mv deix naaiv ndau wuov yietc zungv biangh. Biangh lorz haic. Maaih camv nyungc nyei. Deix mbuo daaih taux se mbuo bueix guaaic norm biauv naaiv oc. Meih mbuo mienh muoz naaiv heuc zoux homestay naaiv. Dongh norm dorngx guaaic norm, norm mbuo heuc zoux lomh faang oc. Ninh biauv yiem nda'haav bung. Daaih yie qiex, yie guinh zengv norm dorngx mingh oc. Guinh zengv naaiv mingh bun mbuo yietc zungv mienh muoz wuov mangc. Naaiv deix biangh naaiv nzueic gorx. Naaiv, mv buov biangh naaiv nzueic gorx. Naaiv mbuo mienh muoz-doic mangc buatc camv gorx ndau maaih norm nqaang naaiv. Norm nqaang naaiv mbiauz camv haic oc, maaih mbiauz siqv haic. Liuz aqv. Naaiv, yietc zuangx bieqc jauv lo haic. Camv nyungc, maaih camv nyungc nyei. Gorngv zunv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh daaih taux yie mbuo norm dorngx, yie mbuo norm deic-bung nor se meih mbuo se mv duqv la'kuqv daaih wuov bieqc ndau, mv duqv la'kuqv bieqc ndau daaih nzaaux sin orqc. Mienh gorngv daaih taux yie mbuo naaiv se maiv nzaaux sin se hnangv maiv gaengh daaih taux nor. Dongh deix naaiv se kaaix mbuo mangc naaiv se ndie-zaa oc. Ndie-zaa, ndie-zaa wuov hnyutv liuz wuom nzaaux liuz sin, mbuo hnoi deix deix mbuo buix nqaai daaih mbuo daaih butv douz. Mbuo butv douz. Naaiv zuangx haaix nyungc, haaix nyungc ndie zungv maaih nyei. Haaix nyungc ndie zungv maaih nyei. Mienh muoz-doic meih mbuo buatc nyei nor meih mbuo siev zengv tengx yie like norm video caux duqv la'kuqv aengx share bun camv mienh muoz deix duqv mangc. Liuz taux ga'zanc meih mbuo haaix dauh meih mbuo daaih taux naaiv nor meih mbuo zuqc yietc dingc daaih wuov yie mbuo norm dorngx nziaauc, wuov nzaaux sin. Ganh deix juv hlo gorx. Ga'naaiv deix juv hlo gorx. Em thấy không? Làm gì có thuốc nào chất lượng như thế này. 100% là thuốc thật chứ không có phải nói là cái gì pha chế đâu. Đấy. Nhiều nhỉ, nhiều loại nhỉ? Nhiều lắm, hơn chục loại mà em. Vâng. Nếu mà em là người Dao thì em sẽ biết được cái tên của nó đấy. Nhiều tên lắm, chỉ gọi theo tiếng người Dao thôi, không gọi theo tiếng người Kinh được. Đúng rồi, chính xác. Đấy. Không, các chị nó không biết gọi theo tiếng người Kinh là gì, nhưng mà cái tiếng người Dao nó có nhiều tên thuốc lắm. Đấy, em thấy chưa? Nấu cả ngày thơm như này tắm làm gì không tuyệt. Ừ, thơm phức. Quá tuyệt luôn, từ xa đã thấy mùi rồi ấy. Thơm lắm luôn ấy. Ngoài ra thì đây bà còn đang xào. Thì tòng xào đia. Thơm lắm, tự nhiên thơm lắm. Ngày nào nó ở trên đây nó cũng sương mù như này. Không, mọi ngày thì nó không sương mù, hôm nay tự nhiên thì giữa mùa hè tuyết rơi này. Phải đi mặc áo vest sáng nay để đeo vest mặt nó lạnh quá. Mọi ngày thì cũng hơi mát mát thôi chứ cũng không gọi là nắng lắm. Ih hnoi mbuo daaih taux ndau, dauh Janx ninh zoux naaiv homestay, zoux homestay daaih bun mienh muoz-doic yiem naaiv, naaiv Sin Horc Deic-Bung, yiem nitv yie mbuo naaiv biauv mv nangc go. Haaix dauh mienh muoz-doic meih mbuo daaih taux naaiv nor meih mbuo oix zuqc ndau wuov yietc nzunc duqv bieqc naaiv oc. A'hneiv mbuo zinh dorng mangc jienv naaiv se ndau wuov dauh Nziec Gux ninh zinh dorng zoux wuom naaiv, zoux daaih bun mienh muoz-doic nzaaux sin. Beiv dorh jienv meih mbuo ndau wuov bieqc ndau gu'nyuoz mingh, naaiv maaih kaeqv camv haic nyei. Mbuo mienh muoz haaix dauh meih mbuo daaih taux naaiv nor meih mbuo oix zuqc nzaaux sin naaiv se 100 400 nor wuov deix mbuo wuom mbuo buov daaih. Ninh maaih 10 lengh nyungc ndie, 10 lengh nyungc ndie naaiv. Mv deix naaiv, mbuo mangc gaax naaiv, maaih i buo norm domh ceng hlo nyei. Liuz ndau wuov wuom ndau maaih zeiv, meih mbuo buov hnangv nor deix. Naaiv maaih la'sic camv. Không, say quá là nằm nhà sàn kia, còn bấm huyệt này là chấp cứ tắm thử xem, nếu mà say quá liệu có kịp mặc quần áo không? Chứ không lên giường mà nằm thì nằm ở đất à? Say mà anh, có người chẳng kịp mặc quần áo đâu. Không. Naaiv mbuo, naaiv ninh mbuo buov, se ndie ninh ba'laqc henv daaih. Ndie ba'laqc henv daaih se wuov nzauh heix dangh nquin, ndie nquin. Naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Yie maaih bueix zengv. Naaiv maaih zengv coux. Naaiv mv deix se wuov tongv, ndiangx tongv. Ndiangx tongv, liuz caux zengv ndau wuov. Tắm chứ. Cho ba thùng đi. Nếu mà ba người tắm hai thùng có được không? Cho nó tiết kiệm có được không? Ôi giời, ba người tắm một thùng, ba người tắm một thùng vẫn được, đúng là chưa thể nói đến hai thùng. Ndau wuov maaih zengv coux, mbuo haaix dauh nzauh liuz sin dangh nquin se mbuo aengx mingh bueix hitv dangh. Naaiv maaih camv nyei. Tí cho ăn cơm xong quay lại đây lại tắm. Bà, chỗ mình là có mấy phòng tắm nhỉ bà nhỉ? Chỗ mình là có ba phòng tắm, có sáu thùng chứ. Một lúc được sáu thùng, xong rồi sau thì lại pha tiếp. Ba phòng tắm, sáu thùng. Buo norm dorngx nzauh sin, aengx caux juqv tongv. Buo norm juqv tongv. Liuz, naaiv yietc norm, i norm, buo norm, nqa'haav. Mv deix se 100 400 mbuo dorh deix wuom daaih nongc. Mbuo buov daaih. Tắm không có đủ người bấm huyệt không? Có chứ. Cho công ăn trước thì. Bấm huyệt, tắm xong bấm huyệt như kiểu là mình uống rượu với lắm rồi, uống rượu với thịt chó lắm rồi. Kiểu. Naaiv wuov meih mbuo haaix dauh daaih taux naaiv Cin Horc deic-bung se zuqc daaih nzaaux sin, maiv nzaaux sin nor se hnangv maiv zeiz daaih Cin Horc nor. Mắm tôm là đương nhiên rồi, nhưng mà lắm hơn nữa. Kaaix wuov hlo gorx. Ndie yaac yaauc. Norm dorngx naaiv.